Pnawn da. Hyfryd eich gweld chi gyd, croeso cynnes iawn i bawb ohonoch chi i'n gwasanaeth arbennig ni y pnawn yma, gwasanaeth Bedydd, Lowri a Lydia. Gai ar y cychwyn fel hyn ddiolch yn fawr iawn i aelodau, gweinidog, Magnus, gweithiwr Penrallt, am ganiatáu i ni fod yma pnawn yma, tra mae Capel y Ffynnon mewn cyfnod bach rhyfedd lle da ni'n symud o adeilad i adeilad, ond da ni'n ddiolchgar iawn am y cyfle a'r gallu i fod yma. The other thing I wanted to say at the start, the service will be in Welsh, but if anyone wants a translation into English, that's possible. Just put your hand up, and Eirin will come over with the headsets. O, na ma, gei di ymlacio an Eirin. Ardderchog, da ni yma i addoli Duw, i ddiolch iddo fo am y gwaith mae wedi wneud y mywyd, Lowri a Lydia, i ddiolch am Iesu Grist, i ryfeddu at be mae Duw wedi wneud trwy Iesu Grist yn rhoi bywyd newydd yn yn achub ni trwy farwolaeth ag atgyfodiad Iesu Grist. Ac mae o'n gyfle hyfryd i ni weld hynny ar waith y mywyd yn benodol Lowri a Lydia y pnawn yma. Felly, hyfryd ydy cael eich croesawu chi yn deulu, yn ffrindiau, yn gymdogion yma i addoli hefo'n gilydd. Mi ddechreuwn ni wrth i mi weddio ac yna mi ddaw ymlaen i ddarllen i ni un o'r salmau. Dwch i ni weddio i ddechrau'r gwasanaeth. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti am y braint rhyfeddol pnawn yma, o allu dod yma at yn gilydd mwyn tystio i ddigwyddiad arbennig lle mae Lowri a Lydia'n proffesu i ffydd yn Iesu Grist ac yn cael ei bedyddio fel arwydd o'i huniad nhw trwy ffydd ar arglwydd Iesu dy fab di. Da ni'n gweddio arglwydd y byddi di trwy dysbryd glân yn arwain pob rhan o'r gwasanaeth, fel y byddi di yn cael y clod, fel y byddwn ni yn sylweddoli o'r newydd mawredd dy gariad di, dy ras di, a hyfrydwch pwy ydy Iesu Grist, yr un sydd wedi rhoi i fywyd drosom ni sy'n credu, rhoi i fywyd mwyn i ni gael bywyd am byth yn ddoef. Felly arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn siarad yn rymus efo ni, y byddwn ni'n mynd o yma wedi mwynhau cael canu dy glod di, cael dy weld di ar waith. A'n gweddi ni ydy byddi di'n parhau i weithio y mywyd Lowri a Lydia trwy'r wsos a'r wsnosa sydd yn dod, ond hefyd arglwydd y byddi di ar waith yn bywyda ni hefyd. O Dduw ein Tad, yn dy nefoedd, da ni'n gofyn gwranda'n gweddi ni rwan, bendithia ac arwain y cyfan, clod i ti dy hun. Da ni'n gofyn hyn yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, mi awn ni at yn darlleniad ni, am ddarllen i ni o Salm 16. Dwi'n darllen allan o Beibl.net, a mae yna bennawd ar y salm yn Beibl.net, sef y dewis gorau, trystio Duw. A Dafydd y Brenin sgwennodd o. Am ddiffyn fi, o Dduw, dwi'n troi at ti am loches. Dwedais wrth yr arglwydd, ti ydy fy meistr i, mae fy lles i'n dibynnu arna ti. Y bobl ddiwiol yn y wlad ydy fy arwyr, dwi wrth fy modd gyda nhw. Ond bydd y rhai sy'n dilyn diwiau eraill yn cael llwyth o drafferthion. Dwi eisiau dim i'w wneud a'u hoffrymau o waed, dwi ddim am eu henwi nhw hyd yn oed. Ti, arglwydd, ydy'r un dwi isio. Mae fy nyfodol i yn dy law di. Rwy ti wedi rhoi tir da i mi, mae gen i etifeddiaeth hyfryd. Bendithiaf yr arglwydd am fy arwain i, ac am siarad gyda mi yn y nos. Dwi mor ymwybodol fod yr arglwydd gyda mi. Mae'n sefyll wrth fy ochr, a fydd dim byd yn fy ysgwyd. Felly mae fy nghalon i'n llawen, dwi'n gorfoleddu, dwi'n gwybod y byddai'n saff. Neu di ddim gadael i mi fynd i fyd y meirw, na gadael i'r un sydd wedi cysegru ei hun i ti bydru yn y bedd. Rwy ti wedi dangos y ffordd i fywyd i mi.
Bydd bod gyda ti yn fy llenwi a llawenydd a hyfrydwch di-ddiwedd bob amser. Diolch yn fawr iawn. Diolch Ann. Mae'r salm yna'n sôn am lawenydd di-ddiwedd. A da ni eisiau ymatab i ddangos yn llawenydd ni yn Iesu Grist, yn diolchgarwch ni i Dduw am pwy ydi o a'r hyn mae o wedi wneud. Felly, da ni am ganu dwy gan hefo'n gilydd. I ddechrau, yr emyn y mae unwaredwr, Iesu Grist fab Duw. Gwaredwr ydy gair arall am person sydd yn achub. Y mae unwaredwr, Iesu Grist fab Duw, werthfawr o'i neu dad, Meseia, sanctaidd Dduw. Felly, da ni'n diolch am pwy ydy Iesu Grist a be mae Iesu Grist wedi dod yma i wneud. Felly, dowch ni godi i ganu hefo'n gilydd. Gewch chi ista, a na ni weddio fo'n gilydd. Da ni yn diolch i ti o dadnefol am anfon Crist i'r byd. O'n Duw sy'n cymryd i ffwrdd bechod y byd. A da ni diolch bod Iesu wedi cyflawni i waith, wedi anfon dy ysbryd glân di, i'n harwain ni, trwy bob peth ddaw i'n rhannu. Da ni'n gweddio felly ar glwydd y byddi di, yn dy ras yn helpu ni i brofi y gwir ddiolchgarwch hwnnw. Y diolchgarwch am Iesu sydd yn aros trwy bob math o brofiadau gwahanol. Cod ni fyny yn ymoliant yn yn diolch. Clod i Iesu Grist. Amen. A da ni'n mynd i ganu eto. Y tro yma, da ni wedi diolch am pwy ydi Iesu, da ni tro yma mynd i diolch am be mae Iesu wedi wneud. Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di. Felly, da ni'n mynd i fod yn meddwl am pa mor ganolog ydi Iesu'n marw ar y groes i ffydd y Cristion. Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di, ildiais di bopeth a marw i mi. Bod Iesu'n rhoi y cyfan i fyny mwyn i bobl. Llawer tro rhyfeddais di ti fachu bi meddyliau fel hyn ddaw i'm co. Felly dowch i ni godi i ganu am aberth Iesu Grist.
Wan y gytsgan yna, da ni newydd i chanu. Da ni'n mynd i fod yn ei chanu hi yn nes ymlaen pan fydd Lowri a Lydia yn dod allan o'r dŵr. Felly rhag ofyn i chi feddwl, o na, mae pawb wedi cychwyn canu rhywbeth, fydd y geiriau fyny ar sgrin a da chi wedi chanu hi'n barod. Ynddo, felly no excuses. Iawn? Dwi eisiau diolch fawr iawn hefyd i bawb sy'n mynd i fod yn cymryd rhan mewn gwahanol ffyrdd heddiw. Diolch i Gwenno ac i Mia am fod yn chwarae yr offer yna. Mi fydd yna lawer un wedi paratoi. Diolch i chi a diolch i bawb sydd wedi bod ynglyn â'r banat a chydig bach o gacenna, dwi'n meddwl, yn nes ymlaen ar ôl y gwasanaeth yn y festri. Felly, oni bai bo wir rhaid i chi ddiflannu ar ddiwedd y gwasanaeth, croeso i chi ddod am sgwrs a panad trwodd yn y festri. Da ni'n mynd i gael cyfnod o weddi wan. Mae Ffion yn mynd i ddod ymlaen i weddio. Mae Ffion yn dod ymlaen fel mam Lydia, wrth gwrs, ond hefyd fel athrawes ysgol Sul i Lowri. Mi fydd na weddi gan athrawes ysgol Sul arall yn nes ymlaen, ond da ni'n mynd i gychwyn hefo gweddi gan Ffion. Diolch. O'n i'n trio cofio ers faint dwi'n athrawes ysgol Sul ar Lowri. Dwi'n holl o siwr. Cyn Covid. Pan oeddech chdi'n fach iawn. Ond ia. Na ni weddi. O Dduw, diolch i ti am yr cyfle i fod yma heddiw. Dyn ni'n diolch i ti yn arbennig am Lowri a Lydia a'i tystiolaeth nhw. A y fraint o fod yma i rannu efo'n gilydd i dathliad nhw arglwydd, i glywed i tystiolaeth nhw ac i fod yn ddiolchgar o arglwydd, i fod yn ddiolchgar am y ddwy ohonyn nhw ac am eu bywyd, am eu cariad nhw tuag at Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n diolch yn arbennig rwan am Lowri o arglwydd, da ni'n diolch i ti am ei magwraeth i, da ni'n diolch fod ti wedi cael cartre lle oedd hi'n cael clywed am Iesu Grist o arglwydd, cael ei dysgu, cael dod i'r capel, cael dod i'r ysgol Sul. Da ni'n diolch i ti am ei brwdfrydedd hi o arglwydd, ei chanu hi yn y capel o arglwydd, hyd yn oed pan oedd hi'n fach. Yn yr ysgol Sul arglwydd yn diolch i ti fod hi wedi bod yn un o dda diddordeb o arglwydd, wastad yn gwrando, yn cymryd diddordeb. Ond o Dduw yn arbennig, dwi'n diolch i ti am yr gwahaniaeth amlwg ydi weld yn ei bywyd hi wedi ddod i gredu. Y sgwrsio a'r gofyn cwestiynau o arglwydd, yr awydd i ddeall ac i astudio ac i wybod mwy o arglwydd. Ac yn amlwg i pherthynas hi efo ti o arglwydd a'i chariad hi tuag at Iesu Grist, a'i dealltwriaeth hi o beth oedd yn golygu i fod Iesu wedi marw ar y groes o arglwydd. Yn diolch i ti am hynny, yn diolch i ti am ei thystiolaeth hi i'r gweddill ohono ni arglwydd yn amlwg yn yr ysgol, y gweithleulu hi o arglwydd, fod ei thystiolaeth hi'n gry a'i brwdfrydedd hi dros Iesu Grist i weld yn amlwg arglwydd. Yn diolch i ti fod hwnna i weld fwy na dim yn Lowri ar hyn o bryd o arglwydd ar yr cariad rhyfeddol sydd ganddi hi sydd jyst yn byrlymu drosodd o dad, fod hwnna i weld ynddi hi, fod hwnna'n glir i bobl eraill weld. Da ni'n gwybod fod hwnna i'w gweld rhwngddi hi a'i ffrindiau, ei theulu, fod ni'n gweld o'n y clwb o arglwydd, a fod ei hawydd hi i siarad am Iesu Grist a dangos cariad Iesu Grist i bobl eraill yn amlwg. Da ni'n diolch i ti am hynny o arglwydd. Da ni'n gwyddio rwan dros Lowri o arglwydd ar ôl heddiw o dad, y bydd hi yn parhau i fyw ac i dyfu yn ei ffydd o arglwydd, y bydd hi yn parhau i rannu efo pobl eraill ei thystiolaeth o dad. Fydd hwn yn gam cynta o fod yn dangos ac yn dweud yn gyhoeddus yr hyn mae hi'n credu. Y bydd hi wedyn yn symud ymlaen o arglwydd. Da ni yn gofyn i ti os gweled i'n dda i fod efo hi. Da ni'n ymwybodol y bydd rwy'n drwg yn targedu yn aml iawn pobl sydd yn frwdfrydig. A da ni yn gofyn y bydd i di yn ei gwarchod hi, yn ei nerthu hi o arglwydd ac yn rhoi i hi'r teimlad fod hi'n cerdded efo ti bob dydd o dad. Ac y bydd hi yn teimlo'r fendith yna o arglwydd wrth fynd ymlaen yn ei bywyd. Dyn ni'n diolch i ti am yr cyfnod arbennig yma. Dyn ni'n gofyn dy fendith di ar y ddwy ohonyn nhw heddiw rwan. Ac yn gofyn y bydd i di yn gadael i ni hefyd weld rhyfeddod yr hyn mae Iesu Grist yn neud drosto ni. A fod ni'n gallu profi hynna i ni'n hynna'n hefyd o arglwydd dda. Ni'n diolch i ti am hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, un o'r pethau hyfryd am achosur fel heddiw ydy bod fel mae Ffion newydd weddio,
bod ni'n gallu diolch am bob cyfraniad bach yn haith ysbrydol y merched yma. Felly mae Ffion wedi bod yn athrawes ysgol Sul, ond mae Mared, sy'n mynd i ddod ymlaen nhw'n i ddarllen o'r Beibl i ni, Mared wedi bod yn swyddog mewn gwersyll ar Lowri. Felly, a Lowri'n gwerthfarogi yr hyn yr oedd Mared wedi wneud iddi hi mewn mwy nag un gwersyll, dwi'n meddwl. Felly braf iawn ydy cael gofyn i Mared ddod i fyny rwan i ddarllen i ni o lythyr Paul at Galatiaid. Galatiad felly, penod 2, adnod 15 i 21. Rydym ni wedi'n geni yn Iddewon, nid yn bechaduriad o'r cenhedloedd. Ac eto fe wyddom na chaiff neb ei gyfiawnhau, ond trwy ffydd yn Iesu Grist. Nid trwy gadw gofynion cyfraith. Felly fe gredasom ninnau yng Nghrist Iesu, mwyn ein cyfiawnhau. Nid trwy gadw gofynion cyfraith, ond trwy ffydd yng Nghrist. Oherwydd ni chaiff neb meidrol ei gyfiawnhau trwy gadw gofynion cyfraith. Ond os wrth geisio cael ein cyfiawnhau yng Nghrist, cafwyd ninnau hefyd yn bechaduriaid, a yw hynny'n golygu bod Crist yn was pechod? Nac ydyw, ddim o gwbl. Oherwydd os wyf yn adeiladu drachefn y pethau a dynais i lawr, rwyf yn fy mhrofi fy hun yn droseddwr. Oherwydd trwy gyfraith bym farw i gyfraith mwyn byw i Dduw. Rwyf wedi fy nghroesoelio gyda Christ. A mwyach, nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn awr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf, ffydd y mab Duw, yr hwn am carodd i, ac a'i rhoi ei hun i farw droso fi. Nid wyf am ddirymu gras Duw, oherwydd os trwy gyfraith y daw cyfiawnder, yna bu Crist farw yn ddiachos. Diolch, Mared. Wel, fel y dydys i ar ddechrau'r gwasanaeth, da ni yma am reswm arbennig pnawn ma'n dydyn. Ond da ni yma hefyd ar ddiwrnod go arbennig i ni yng Nghymru. Diwrnod dydd gwyl Dewi. Dwi'n gweld chydig bach o Genhina Pedr. Yn llawer, chwaith. Dwi'n yn gweld cennin gan neb. Neb efo cennin. Rwy'n efo cennin yn ei gap neu yn ei bocad? Na. Rhyfedd de. Sa rwy'n yn gwybod pam da ni'n gwisgo cennin Pedr? Neu cennin sa sa'n dod i hynny? Lleici, wyt ti'n gwybod? Wyt? Oce, deud ta. Achos na cennin Pedr ydi blodyn special Cymru. Wel ia, mae hynny'n wir. Nes i googlo, sydd weithiau'n beth peryg i wneud dydy. Ac oedd na lot o straeon gwahanol ynglyn â pam ydyn ni yn gwisgo cennin Pedr neu cennin. Os da chi eisiau'r ateb go iawn, cerwch chi siarad efo Eirin. Eirin ydy'r resident expert hen hanes Cymru, felly gofynnwch beth sy'n wir a beth sy'n ddim yn wir. Be bynnag am y rheswm, da ni gyd yn mynd i fod yn gwybod bod cennin Pedr yn symbol o Gymreigrwydd, yn dydan ella bod ni ddim yn siŵr iawn pam. Felly be am Bedydd? Be di symboliaeth Bedydd? Pam ydyn ni yn bedyddio fel eglwys heddiw? Wel, mae'r atab i hynny yn llawer haws na cwestiynau am floda bach melyn. Da ni'n bedyddio fel eglwys achos bod Iesu Grist wedi gorchymyn i'w ddisgyblion fynd o gwmpas yn bedyddio y rhai oedd yn dod i gredu yno fo. A bod y bedydd wedyn yn arwydd o ymrwymiad neu'r cyfamod yma Duw wedi wneud hefo'r bobl mae o'n ei garu, y rhai y mae o yn ei galw yn blant iddo fo'i hun trwy ffydd yn Iesu Grist. Da ni'n bedyddio achos bod o'n hen arferiad, neu'n draddodiad da ni eisiau i gadw'n fyw. Mae o'n arwydd o'r gwaith mae Duw wedi wneud mywyd y Cristion. Ac mae hyn yn digwydd trwy'r oesoedd ac ar draws y byd, gan gynnwys Lowri
a Lydia pnawn heddiw. Ac achos bod be maen nhw'n wneud yn rhan o be mae Cristnogion wedi wneud ar hyd yr oesoedd, mae Lowri'n benodol di gofyn I mi siarad chydig bach efo chi ynglyn â'r adnodau da ni newydd I clywed. O'r Testament Newydd, llythyr gan wr o'r enw Paul oedd yn Iddew gafodd I fagu yn De-ddwyrain Twrci heddiw. Dyn a ddaeth I fod yn un o ddisgyblion enwoca Iesu Grist, dyn a sgwennodd rhannau niferus o'r Testament Newydd. Felly be dwi am I ni wneud ydy ystyried be ddudodd Paul amdano fo'i hun yn yr adnodau glywson ni, a gweld sut mae hynny'n yn helpu ni I ddeall be sy'n wir am Gristnogaeth a sut mae Bedydd yn helpu ni I ddeall y pethau yma I gyd. Yr adnod benodol da ni am ganolbwyntio arni hi ydy adnod 20 o ail benod y llythyr at y Galatiaid. A mi fydd na hi, fyny ar y sgrin I chi. Dyma be oedd Paul yn ei ddeud. Yr wyf wedi fy nghroesoelio gyda Christ, a mwyach, nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf. Ffydd y mab Duw, yr hwn am caro fi, ac a'i rhoes ei hun I farw troso fi. I ddechrau, da ni'n gweld bod croesoeliad ac atgyfodiad Iesu Grist yn gwbl ganolog I fywyd a ffydd y Cristion. Rhai wythnosau nôl, mi eisi a nifer o aelodau o'r eglwys draw I wlad Awstria, I dre neu dinas Salzburg. Ac wrth I ni fod yn crwydro o gwmpas y ddinas ono, mi nes I ddod ar draws tŷ mawr melyn ac arno fo y geiria tŷ lle gafodd, beth yna fo? Mozart, diolch. Tŷ lle gafodd y cyfansoddwr Mozart I eni. Wan, dwi'n gwybod faint ohona chi sydd yn fans cerddoriaeth glasurol, ond mae Wolfgang Amadeus Mozart siŵr o fod I un o'r cyfansoddwyr enwoca yn y byd. Wan, do'n I ddim yn gwybod gymaint a hynny amdano fo tan I fi wneud yng ngwaith ymchwil yn ddiweddarach. Ond I fod yn gyfansoddwr byd enwog, a bod I gerddoriaeth o yn cael ei chwarae ar draws y byd, mi nath o farw yn eitha ifanc yn 35 oed. A trwy I fywyd fel cerddor a chyfansoddwr, mi gafodd o lot fawr iawn o broblemau ariannol. A pan fuodd o farw yn ifanc, mi adawodd ar ei ôl wraig o'r enw Constance a 2 o blant. Ond yr hyn oedd yn ddiddorol oedd bod Mozart ei hun wedi marw a bod o wedi byw bywyd tlawd, mi nath I wraig o wedyn fyw yn hir. Ac mi fuodd hi farw tua 80 oed yn Salzburg yn wraig gyfoethog iawn. Achos mae'n debyg be ddigwyddodd oedd, pan fuodd Mozart farw, ac oedd Mozart yn ôl y sôn yn ddyn busnas difrifol, dyna pam oedd gynno fo broblemau ariannol, mi nath Constance I wraig weddw fo fod yng ngofal I gerddoriaeth a'i gyfansoddiadau fo I gyd. Ac mi oedd hi yn ddynas busnas werth chweil. Felly dyma hi yn trefnu cyngherddau a perfformiadau o'i waith o, yn gwerthu I gyfansoddiadau fo, fel bod hi, mewn rhyw ffordd ryfedd, wedi elwa o'r ffaith bod Mozart wedi marw, ac wrth iddi hi gadw I gerddoriaeth o'n fyw, mi gafodd hi fywyd lle oedd hi wedi dod yn gyfoethog. Felly mewn rhyw ffordd ryfedd, mi oedd I wraig o wedi elwa o'r ffaith bod o wedi marw a bod I gerddoriaeth o wedi aros yn fyw. Be mae Paul yn dweud ydy bod y Cristion yn elwa achos bod Iesu Grist wedi marw, ond eto bod Iesu yn fyw. Achos dyna mae o'n I ddeud ynddo ar ddechrau'r adnod yna. Ond pan bod o'n sôn am farw o gwbl. Dyma lle mae y Beibl cyfa yn helpu ni I ddeall rhai pethau amdana ni fel pobl. Achos be mae'r Beibl yn ei ddysgu I ni ydy na marwolaeth ydy yr pris neu'r canlyniad pan yda ni fel dynolryw, fel dynion a merched, yn troi cefn ar Dduw.
Byth ers i addag efa, reit ar gychwyn y Beibl, addag efa droi cefn ar Dduw, mi yda ni i gyd yn reddfol yn gwneud hynny. Gwneud be da ni'n feddwl sydd ora. Dilyn yn trywydd ein hunain gweitha yr hybuddion. Yn hytrach na gwrando ar ein creawdwr cariadus sydd wedi rhoi bywyd i ni ac sydd wedi rhoi pethau da i ni ar hyd y ffordd. Wan, ella bod chi'n deud, wel, oedd hynny'n wir am addag efa. Ydy o'n wir amdana ni? Ga i ofyn cwestiwn i chi. Os da chi rioed wedi bod allan mewn lle bwyd, a da chi wedi ordro'ch pryd, a mae y staff yn dod â fo ar eich bwrdd chi, ond yn deud wrth roed y blat i lawr, watcha hwnna wan, paid â cyffwrdd o, mae o'n boeth. Be da chi'n neud? Ga i ddeitha chi be dwi'n neud? Bo fi wedi clywed, mae o'n boeth, dydy? I just video na? Ia. Bo fi'n gwybod be di'r hybydd, dal y reddf ydy dwi'n mynd i drio. Dwi'n mynd i weld dros da fi fy hun. Wel, mae hwnna'n enghraifft wirion, ac ella, wrth i fi ddeud wrthach chi, dwi'n meddwl ella enghraifft sydd just yn ymwneud â fi, ond mae brifo'ch bus pan da chi wedi llosgi yn brifo yn dydi. A mae y poen a'r dioddefaint sydd yn dod achos bod ni yn troi cefn ar Dduw yn anifydd i weld trwy y byd. Cwbl da chi'n gorau wneud ydi edrach ar newyddion. Mae newyddion yn frewchus heddiw, ond bob dydd mae yna rhywbeth yn y newyddion i'n tristáu ni. A diom just allan yn fanna, mae o yn bywyda personol ni hefyd yn dydi. Da ni'n gwybod beth ydi o i brofi tristwch, siom, rhwystredigaeth. A dwi'n siŵr bod ni gyd o brofi'r pethau yna yn ysu i weld pethau yn newid yn yn byd ni ac yn yn bywyda ni hefyd. Ond ella bod ni'n meddwl mae'r ffordd i bethau newid ydy bod angen i ni drio'n well fel pobl. Ond nathoch chi sylwi ar rhai o'r geiriau Paul yn ei ddefnyddio yn y darlleniad. Oedd o'n sôn am gyfiawnhau, hynny di, sut yda ni fel pobl yn dod yn iawn hefo Duw, a be ddudodd o, dos na neb meidrol yn gallu cael ei gyfiawnhau trwy gadw'r gyfraith. Dydy cadw rheola Duw neu'r ymdrech honno byth yn mynd i wneud pethau yn iawn. Achos da ni'n mynd i fethu. Ond os da chi rioed wedi bod mewn sefyllfa lle da chi wedi ffrio efo un o'ch ffrindiau neu'ch teulu, a mae yna ryw rwyg wedi dod yn y berthynas, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed y geiriau, sorry, na i wneud pethau'n iawn. Neu yn Saesneg, I'll make it up to you. Chdi gwybod hynny? Ond y reality rhwng ni a Duw ydy fedrwn ni ddim gwneud pethau'n iawn. Allwn ni ddim make it up i Dduw, hyd yn oed pan da ni'n trio'n gora, achos da ni'n syrthio i feia newydd ddydd ar ôl dydd, neu'n syrthio i'r hen feia drosodd a drosodd. Mae'r Beibl yn deud bod y berthynas rhwngtha ni a Duw wedi cael ei thorri am byth, a marwolaeth dragwyddol ydy'r canlyniad naturiol. Ond, newyddion hyfryd y Beibl ydy lle da ni wedi methu yn yn ymdrech i wneud pethau yn iawn, lle da ni yn ddi-ymadferth yn yn pechod gair y Beibl am pan da ni'n troi cefn ar Dduw, mae Duw yn gwneud pethau'n iawn. A hynny oherwydd ei gariad rhyfeddol o a trwy i fab Iesu Grist. Mab Duw ddaeth i'r byd mwyn talu'r pris neu wynebu'r canlyniadau, nid oherwydd i fod o di troi cefn ar Dduw, ond achos bod ni wedi gwneud hynny. Ac fel mewn chwaraeon mae eilydd neu substitutes yn dod i mewn i gymryd lle y person sydd wedi mynd i ffwrdd, felly'n union mae Iesu Grist yn cymryd yn lle ni wrth iddo fo roi ei fywyd drosom ni ar y groes, yn sefyll yn lle ni, fel bod pawb sy'n credu yn y fo, nid yn gorfod wynebu marwolaeth am byth, ond yn cael dod i berthynas iawn hefo Duw, oherwydd be mae Iesu wedi wneud, a derbyn bywyd newydd, bywyd na fydd diwadd arno fo byth. Wan mi fyddwch chi'n clywed pobl weithiau,
Pam maen nhw'n cyfarfod rhywun, dyn nhw heb weld estalwm, pobl sydd wedi newid. Nawn nhw ddeud y geiriau, waw, mae o fel dyn newydd, neu mae hi fel dynas newydd. Bod yna rhywbeth di newid yn llwyr ynyn nhw. A bod yr hen berson ddim byd fel y gyman nhw rwan. Mewn ffordd, dyna be mae Paul yn dweud yn y geiriau yma. Mae'r hen fi oedd yn dilyn i feddwl i hun, yn trio gwneud be oedd yn iawn, ac yn anwybyddu Duw wrth wneud hynny, mae'r hen fi wedi mynd. Mae wedi cael ei groesoelio, mae wedi marw hefo Crist, ond eto dwi'n fyw achos bod Iesu yn fyw. Ar ôl iddo fo farw ar y groes, ar y trydydd dydd ar Sul y Pasg, wrth gwrs, mae Iesu'n codi yn fuddugoliaethus o'r bedd. Ac oherwydd be mae Iesu wedi wneud yn marw am yn pechoda ni, yn codi'n fyw o'r bedd, mae'r Cristion yn derbyn bywyd newydd. Hefo Duw yn yn harwain ni, yn yn cynnal ni, yn yn siapio ni i fod yn debycach i Iesu Grist trwy'r ysbryd glân, bod Iesu ynom ni. Felly pan fyddwn ni yn mynd i mewn i'r dŵr i gael yn bedyddio, mae yna arwydd clir yn digwydd yma, does? Mae'r person sy'n cael ei fedyddio yn mynd lawr i'r dŵr ac yn codi i fyny. Mae'r dŵr yn arwydd o'r glanhad mae Iesu Grist yn ei wneud wrth farw ar y groes, y maddeuant yna am yn drygionian pechoda ni, ond mae'r weithred o gostwng i'r dŵr a codi i fyny ohono fo yn arwydd o'r marwolaeth, yr hen fi, a'r codi yn fyw y fi newydd. Yr union beth mae Paul yn sôn amdano fo. Ond, rhag ofn i chi gael y darlun anghywir, a rhag ofn i Lydia a Lowri feddwl bod nhw'n mynd i gael ei bedyddio, a wedyn bod nhw'n mynd i fyw bywyd fel rhyw fath o superwomen Cristnogol, di'r Beibl yn unlla'n dweud bod yn Gristion cael bywyd newydd hefo Iesu Grist yn golygu bywyd heb drafferthion. Bywyd braf, dim temptasiynau, dim problema. Na, mae'r pethau mae i gyd dal yn dod i ran y Cristion. Ofna, amseroedd anodd, gwrthwynebiad. Ond, fel y gwelwn ni yn be mae Paul yn ei ddeud, da ni'n byw y bywyd newydd hwnna mewn ffordd arbennig. Yr bywyd yr wyf yn awr yn ei fyw yn y cnawd, yr wyf yn ei fyw trwy ffydd. Ffydd y mab Duw, yr hwn am carodd hi ac a'i rhoes ei hun i farw troso fi. Tybed beth ydych chi'n neud hefo awgrymiadau AI neu Netflix? Dych chi'n bod pan ydych chi wedi gwylio beth o Netflix a mae o'n awgrymu, recommended for you? Ydych chi'n derbyn i cyngor nhw? Ydych chi'n mynd, o ia, mae hwn just y peth i fi? Neu ydych chi'n meddwl, na. Di Netflix, di'r algorithms yma ddim yn nabod fi go iawn. Maen nhw just yn ffordd glyfar iawn o gofnodi be dwi wedi gwylio neu be dwi wedi sgwennu o'r blaen ac yn trio awgrymu rhywbeth tebyg. Ydych chi'n gwrando ar AI neu Google pan ydych chi'n sal ac isio gwybod beth sy'n bod yna chi? Please beidiwch. Ella bod nhw'n gallu bod yn ôl ew ond pidwch a trystio nhw. Cerwch i weld doctor go iawn. Doctor sydd yn mynd i allu siarad efo chi a'ch adnabod chi. Ond dwi'n deud hynna, nid achos bod na nifer o ddoctoriaid yn y stafell, ond achos fel gweinidog dros y blynyddoedd, mi o'n i yn ymwneud llawer hefo pobl oedd yn sal. Llawer o bobl oedd nid yn unig wedi cael un salwch bach, ond oedd yn cael nifer o afiechydon ac yn gorfod mynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl at doctor neu cael triniaethau. Ac bod ni'n clywed yn y newyddion lot o gwyno am broblema yn y gwasanaeth iechyd, dwi'n gwybod o brofiad bod na gymaint o gleifion yn diolch am y gofal gawson nhw gan staff. A gallai feddwl am sawl achlysur lle o'n i yn cyfarfod â rhywun oedd wedi penderfynu oherwydd i salwch bod nhw'n mynd i gael triniaeth. A gofyn iddyn nhw, wel, be nath i chi benderfynu bod chi'n mynd i gael y driniaeth? A fwy nag unwaith be glwys i oedd. Wel, dyma be mae'r doctor di ddeitha fi,
a dwi'n ei drystio fo neu hi. Maen nhw wedi edrach ar yn ôl i o'r blaen, neu mae'r surgeon yma wedi rhoi penglin i mi unwaith o'r blaen, dwi'n ei drystio fo i roi penglin newydd i fi eto. Ac o'n i'n meddwl, pa mor rhyfeddol oedd ei ffydd nhw, oedden nhw wedi profi gofal bod y meddyg yma wedi dangos ac wedi helpu nhw i wella yn y gorffennol, ac felly mi oedden nhw'n trystio i hunin iddyn nhw eto. Mae'n os di hynny'n wir pan da ni'n meddwl am ddoctoriaid, sydd yn feidrol ac sy'n mynd i wynebu afiechydon ei hunain, meddyliwch gymaint yn fwy gwir ydi o pan ydyn ni'n sôn am fab tragwyddol Duw, sydd wedi dangos ei gariad achos i fod o wedi profi marwolaeth ar y groes nad oedd o'n ei heiddi, mwyn rhoi bywyd tragwyddol i eraill. Dyna ni reswm pam y gallwn ni fyw yn bywyd yn ymddiried ym mab Duw pob cam o'r ffordd. Mewn lle arall, mae Paul yn deud yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid, penod 5. Go brin y bydd neb yn marw drostyn cyfiawn, efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw drostyn da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Nes ymlaen, mi fyddwn ni'n clywed Lowri a Lydia yn rhannu eu profiad efo chi. A be fyddan nhw'n ddeud ydy sôn am y gwahaniaeth mae Iesu Grist wedi wneud i'w bywyda nhw. Ond ga i ofyn i chi am eich sefyllfa chi wan fel cynulleidfa. Sut mae pethau ar eich bywyd chi? Yn be ydych chi yn trystio? Yn be ydych chi yn rhoi eich ffydd? Ella bod chi'n gwybod pan o'n i'n sôn am poen, siom, tristwch, ella bod chi'n gwybod be ydy hynny a bod o'n pwyso yna chi heddiw. Gai'ch annog chi i ystyried pwy ydy Iesu Grist, i sylweddoli bod Crist yn fyw heddiw a bod Lowri a Lydia yn cadarnhau hynny yn be maen nhw'n dweud, a gai'ch annog chi i feddwl, allai i roed yn ffydd yng Nghrist. Does am fformula iddo fo, does a ddim rhyw eiria special, da ni jyst yn cyfadda bod ni angen help, bod ni wedi mynd i gyfeiriad na ddylia ni a bod ni'n gofyn i Iesu Grist faddau ni a'n derbyn ni. A be mae'r Beibl yn ei ddeud, wrth i ni droi at Iesu mewn ffydd, mi gawn ni fywyd newydd. Mi gawn ni fywyd yn ei holl gyfiawnder, nid achos bod ni'n ei heiddi fo, ond achos bod Crist yn dda. Bod Crist yn caru ni a bod ei gariad unigryw o wedi gwneud pob peth drost i bobl unwaith am byth ar y groes. Wan i gyd fynd efo'r adnodau, da ni newydd fod yn meddwl amdanyn nhw. Da ni rwan yn mynd i ganu emyn sydd yn adleisio yr geiriau yma, cyn ei Lydia a Lowri ddod ymlaen i siarad yma ni. Felly mae'r emyn yn deud, pa rodd yw hyn, fy Iesu yw fy mhrynwr, ni all y nefoedd roddi mwy na hyn. Llawenydd yw yng nghyfiawnder i am rhyddid, fy nghariad ffyddlon am tragwyddol hedd. A sylwch ar y linell sydd yn gorffan sleid nesaf, os awn ni mlaen, un. Nid my fi, ond trwy Grist yno fi. Dwch ni godi i ganu.
Wel, o'n i'n sôn bod ni am gael gweddi gan cyn athrawes Ysgol Sul i Lydia. A da ni'n ddiolchgar iawn i Rebecca, achos mae'r weddi yma, fel nath i ddeud, wedi dod o'r dyfodol, achos mae wedi dod o Awstralia. Ond da ni'n mynd i glywed Rebecca ac Ethyn wan, fe oedd yn athrawes Ysgol Sul i Lydia am flynyddoedd yn gweddio. O Dduw Tad Nefol, diolch i ti am dy ffyddlondeb mawr a dy ras ti ag atom. Diolch am y cyfle hwn i ddod at ein gilydd i ddathlu bedyddio Lydia a Lowri. Diolch i ti am dy ddoethineb a dy ragluniaeth a phob un cam sydd wedi arwain Lydia a Lowri at gael ei bedyddio heddiw. Dyn ni'n diolch i ti am ei gosod mewn eglwys a theuluoedd sy'n caru dy air di ac yn caru'r arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n diolch am dy waith di yn ei bywydau trwy'r eglwys, am nerthu pregethwyr, athrawon Ysgol Sul ac arweinwyr y clybiau plant ac ieuenctid i rannu'r efengil yn ffyddlon. Dyn ni'n diolch am y teuluoedd a ffrindiau sydd wedi gweddïo'n gyson drostyn nhw, a diolch o Dad am ateb ei weddiau. Diolch am dy ysbryd glân sydd wedi bod ar waith yng nghalonnau Lydia a Lowri. Dad, plis bendithia Lydia heddiw. Diolch am dy waith achubol yn ei fywyd. Diolch bod ti wedi danfon dy unig fab i farw dros ei phechodau hi. Diolch bod ti wedi bod ar waith yn ei chalon ac wedi dod â hi i dy adnabod di. Diolch am achub hi, fel nes ti achub Noa yn yr arch, fel nes ti ddod ar Israeliad trwy'r môr coch. Diolch bod hi yn un gydag Iesu Grist yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Diolch am ddod â hi allan o farwolaeth i fywyd llawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i bod hi am gael ei fedyddio yn arwydd o'i ffydd yn hyn. Dad, helpa hi i lawenhau yno ti, ac i fyw yn ôl y gobaith trygwyddol sydd ganddi nawr yn yr arglwydd Iesu Grist. Rho sicrwydd iddi, dim bod hi'n gwneud popeth yn iawn, ond bod yr arglwydd Iesu Grist wedi gwneud popeth drosti hi, a bod dim modd iddi ychwanegu at ei achodwriaeth. Helpa hi i fyw bywyd allan o ddiolchgarwch i'r hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gwneud drosti, bywyd sy'n gogoneddu dy enw di trwy nerth yr ysbryd glân. Dad, plis helpa Lydia i sefyll yn gadarn dros ei ffydd, tra bod hi yn y chweched dosbarth a thu hwnt. Nertha Lydia i wisgo dy holl arfogaeth di, ac amddiffyn hi o seithau tanllyd y diafol. Gwnaer bywyd newydd sydd ynddi i dyfu ar dir ffrwythlon, a pheidio cael ei rwystro gan bethau'r byd. Nertha hi i dreulio amser yn dy air di, yn gweddio i ti, yn meithrin perthynas gyda ti. Helpa hi i dyfu gyda gwreiddiau wedi plannu'n ddwfn yn yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n ffrwythen ddi o Dad, iddi gael gwasanaethu dy eglwys di, a helpa hi i ymrwymo i eglwysi lleol lle bynnag bydd hi yn y dyfodol. Helpa hi i rannu cariad Iesu Grist gyda'i ffrindiau a'i theulu, a phawb mae'n dod ar draws. Nertha hi i fod yn dist ffyddlon i'r arglwydd Iesu, i fod yn barod i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn am y gobaith sydd ynddi, a defnyddia hi, plis, i bwyntio eraill at Iesu. Helpa ni hefyd, Dad, fel cyd-aelodau corff Iesu Grist, i annog a helpu Lydia yn ei ffydd, i helpu hi ac i annog hi i rhedeg y ras gan gadw ei llygaid ar Iesu. Dad, plis bendithia a chadfa Lydia a Lowri, lewyrcha dy wyneb arnynt a bydd tregalog wrthynt. Bydd yn dda wrthynt, Dad, a rho iddynt heddwch. Yn enw Iesu Grist, Amen. Ers o'n i'n fach, dwi wedi bod yn mynd i capel, jyst achos dyna be oedd mam a dad yn wneud, a dyna jyst be oedd yn digwydd ar dy Sul. Ond pan nes i fynd i gwersyll cynta, nath o rhywbeth newid yn y ffordd o'n i'n gweld dy Sul a dod i capel. Nath pregath Derek Adams, sef y person oedd yn pregethu yn y gwersyll, daro fi. Achos nath o neud fi sylwi y gwirionedd yn beth nath Nesu wneud ar y groes. Nes i ddeall fod o wedi marw dros ni, ond dim achos fod ni wedi wneud rhywbeth i heiddio, ond achos fod o'n caru ni gymaint. Ers hynna, nath y ffordd o'n i'n gweld Iesu newid. Oedd wedi newid o stori Ysgol Sul i berson hollol real, perffaith, nath farw dros pechoda ni. A ar ôl gadael y gwersyll, nes i rili stryglo efo ama gair Duw.
O'n i gwybod fod Duw yn wir a fod o eisiau fi fyw iddo fo a dod ato fo i gyfaddu pechoda fi. Ond o'n i dal efo'r meddylfryd be os dwi ddim digon da i Dduw garu fi. Ond ychydig fisoedd yn ôl, nath Rhodri ddeud mewn gwasanaeth Cymyn, fod ffydd ni ddim am pa mor berffaith da ni, ond pa mor dyn mae Duw yn dal ni. Nath rili taro fi fod Duw ddim yn chwilio am bobl perffaith, ond fod Duw yn caru pawb sy'n amherffaith. A bod yna ddim byd da ni'n gorau wneud i heiddi cario Duw, heb am trystio'n Duw a rhoi bywyd ni iddo fo. A dyna pam dwi wedi penderfynu cael fy mydyddio heddiw, as fel mae'n deud yn gair Duw yn Ioan 3:16. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Dwi hefyd yn mynd i capel a gweddio cyn gwely a ballu. Mae wastad wedi bod yn rhywbeth dwi wedi wneud. Ond tan flwyddyn neu ddwy yn ôl, do'n i byth yn meddwl am pa mor special ydy'r ffaith bod fi'n medru siarad hefo Duw a pa mor lwcus da ni fedru tyfu fyny mewn awyrgylch Cristnogol. Ac o'n i fel arfer yn gweld capel fel rhywbeth o'n i'n gorau wneud. Ac o'n i byth i'n meddwl am pa mor braf ydi o cael mynd i rywle lle mae pawb efo'r pwrpas i addoli Duw. A wedyn nes i ddechrau mynd i gwersyll. Ac un yn benodol, mynd i gwersyll 2024, Derek Adams oedd y caplan, ac oedd o'n siarad am fod yn Gristion yn ifanc a sut ydi o i wybod os sy'n Gristion go iawn. Ac o'n i'n gwybod adeg yna do'n i ddim yn Gristion, ond o'n i yn gwybod o'n i rili eisiau bod. Felly nes i weddio a gofyn i Iesu ddod i'n calon fi a helpu fi gael perthynas efo fo, ac bod fi'n gwybod o'n i ddim yn heiddi fo, ond iddo fo yrru'r ysbryd glân mewn i'n calon ni a helpu fi trwy bywyd. Ac nath o'n byd digwydd yn syth, fath na oedd ddim big moment lle nes i sylwi, ond oedd na gyfnod lle nes i sylwi bod fi'n dechrau darllen y Beibl a gweddio'n ddyddiol ac efo teimlad, ac o'n i isio mynd i'r capel, ac un o'r pethau mwyaf nes i sylwi os sut o'n i'n ymatab pam o'n i yn pechu. Ac o'r blaen, so fi mae'n siŵr ddim di hyd yn oed cymryd sylw o'r peth. A meddwl bod y mot a fatha bod pobl eraill yn ei pethau gwaith i fi, felly sy'n neb yn cymryd sylw. Ond rwan, dwi'n teimlo'n euog pan dwi'n pechu, gofyn i'r arglwydd am faddeuant ac ofni fo. A dwi gweld fy hun yn dilyn pawb arall weithiau yn yr ysgol yn enwedig, a ddim yn aros efo Iesu. Felly dwi'n mynd at Galatiaid 5, adnod 1, i ryddid yr ryddhaodd Crist ni, sefwch yn gadarn felly, a peidiwch â phlygu eto i iau caethiwed. Ac nath hwnna rili hitio fi, a mae'n helpu fi i atgoffa fy hun i aros hefo Iesu. Ac nath Galatiaid 2:20 hefyd helpu fi'n ofnadwy. Nath o sicr newid rhywbeth yn ddy fi, a mae'n neis meddwl bod Crist yn ddy fi, ac wastad yn helpu fi trwy be bynnag. Ac dwi eisiau cael fy medyddio oherwydd bod fi'n caru Iesu, ac yn fwy pwysig fod o wedi caru ni gyntaf pam oedd yn neb yn heiddi fo. Hefyd, diolch yn fawr iawn i'r ddwy ohonych chi. Gan bod chi'n meddwl pam mae'r hodyn gwisgo shorts rwan, mae'n eitha amlwg, mae'n siŵr pam dwi'n gwisgo shorts rwan. Da ni'n mynd i ddod at y Bedydd rwan. Felly mae Debs am ddod i'n helpu fi hefyd, o Debs wedi bod yn helpu i baratoi y merched ar gyfer i bedyddio. Felly, os da chi eisiau dod i'r blaen i gael gweld y Bedydd, fyddai'n gofyn cwestiwn na i'r merched cyn iddyn nhw fy mewn i'r dŵr. Ac os da chi'n cofio, pan maen nhw'n dod allan o'r dŵr, mi fyddwn ni hefo geiriau y gan i fyny, felly fyddwn ni'n canu hefo'n gilydd wrth iddyn nhw ddod. Dwi'n meddwl am Lydia gynta. Ia? Lydia gynta. Felly, os da chi eisiau dod yma, newch chi plis fod yn ofalus. Mae yna dwll efo dŵr yma. Dwi'n eisiau neb ddisgyn. Ac os da chi eisiau tynnu lluniau neu fideos, newch chi wneud siŵr bod chi'n cael caniatad rhieni y genod cyn gwneud unrhyw beth ar y we hefo nhw. Groeso chi wneud, ond mae eisiau caniatad gynta cyn defnyddio unrhyw lun. Iawn? Felly, os da chi eisiau dod ymlaen?
tri cwestiwn gyda chi, Lydia. I ddechrau, a wyt ti'n cyffesu dy ffydd y niw, tad, mab a'r ysbryd glân? A wyt ti'n edifarhau am dy bechod ac yn pwyso ar farwolaeth Iesu Grist fel unig sail dy obaith i fod yn iawn ger bron Duw? A wyt ti'n cymryd Iesu Grist fel dy arglwydd gan addo yng nghymorth Duw i fyw er gogoniant iddo ef? Fel arwydd o dy broffes ac ar dy gais dy hun, dwi'n dyfedyddio yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Yr un tri cwestiwn i chi, Lowri. A wyt ti'n cyffesu dy ffydd y niw, tad, mab ac ysbryd glân? A wyt ti'n edifarhau am dy bechod ac yn pwyso ar farwolaeth Iesu Grist fel unig sail dy obaith i fod yn iawn ger bron Duw? A wyt ti'n cymryd Iesu Grist fel dy arglwydd gan addo yng nghymorth Duw i fyw er gogoniant iddo ef? Fel arwydd o dy broffes ac ar dy gais dy hun, dwi'n dyfedyddio yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Dyn ni am gloi'r cyfarfod wrth canu emyn gyda'n gilydd. Yr emyn yna ydy diolch i ti yr holl alluog fyw. Mae wedi bod yn brofiad wefreiddiol yn dydi i fod yma a prynhawn yma. A dyn ni yn dathlu mewn gwirionedd be mae Duw wedi wneud am mywydau Lowri a Lydia a nifer ohono ni. Ond Duw sydd ar waith, diolch i ti yr holl alluog fyw am yr efengil sanctaidd. Yr efengil yn newyddion da i rhai sydd wedi cael ei ddangos heno prynhawn yma ein bod ni yn bechaduried o blaen Duw, ond mae gan Dduw newyddion da ar ein cyfer ni. Ac i'r bennill ola, sydd wedi ymlaen, jyst i tudalen, o aid hyfryd wawr ar led, golead ddeiar, Lydan, halleluia. Da ni am i'r newyddion da yma mynd ar led, fel bod pawb yn dod i gredu, ac i bwysa rhyw ddydd felly cael ei bedyddio a'r tystiolaeth i ras Duw yn ei bywydau. Felly, gawn ni ganu hwn gyda'n gilydd. Oh
Gofiwch beth oedd Rodri wedi dweud gynharach, bod yna groeso i chi gyd, os ydych chi'n medru dod i'r cefn i gael paned a rhannu cymdeithas a bwyd efo'n gilydd. Dewch i roi chydig bach o amser mwyn i ni cael clirio'r matiau glib yma, fel bod chi wedyn yn gallu mynd drwad, fysa hynny'n ddiolchgar iawn am hynny. Felly, gawn ni weddio. O ddiwentad, dyn ni yn mawr o gêm braint y prynhawn o fod yma, yn dyweld i o ddiw ar waith yn bywydau pobl. Mae yna llawer o sôn bod lle mae Dyw, lle mae oes na ddiw i gael, ond dyn ni'n tystio y prynhawn yma dy fod ti ar waith heddiw yn ein dyddiau ni ac yn newid bywydau pobl. Newid bywydau Lowri a Lydia wrth iddyn nhw drystio yn o ti, yn arglwydd, yn iachawdwr ac yn un sydd yn caru nhw ei beiau, ei drigioni, dy fod ti yn caru o waelod calon. Felly arglwydd ni, diolch am yr efengil, a dyn ni hefyd yn gofyn i'r wawr yma, i'r goleuni yma, mynd ar led yn ein dyddiau tywyll ni. Felly derbyn nawr ein diolch, ac wrth i ni mwynhau cymdeithas gyda'n gilydd, a wneud i ein bendithio ni, a wneud i siarad efo ni hefyd, i ti brofi hyd yn oed yn ein bywydau ni, bod ti ar waith yn ein bywydau ni. Cliw ein gweddi, a derbyn nawr ein diolch, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.